Panie boszczyki we wszystkich świętych o 12 nocy wyleźli se z grobów, wiecie, żeby se połazić, pogodać, powspominać stare czasy. No i tak łażą po tym cmentarzu, ale nudno. Jeden go wiesz co, a może by my się przeszli tak po prostu na miasto, nie? Dobra, wyłażą z tego cmentarza, patrzą się, a przed cmentarzem taki, kurde, piękny, wypasiony motocykl. Słuchaj, no, a może by my się wzięli i nim przejechali? No ale ja go uruchomisz, słuchaj, poradza, bo ja się na takim zabił kiedyś, wiesz, to go poradza. Dobra, siadają, już go odpolił, a ten go wiesz co, ale ja jeszcze muszę skoczyć do swojej kwatery, ale po co? Czekaj, no, tu na mnie tego. Po chwili przyłazi, przynosi taką kamienną tablicę, wiecie, z tym nazwiskiem, z tym wszystkim. A ciebie po co to? Słuchaj, no, bez dokumentów nikaj nie jada. Sylwestra 3 kobiety u nas w familoku postanowiły wywoływać duchy. Ale tej jednej generał jakieś pora dni wcześniej umarł hop i tak już siedzą w tej izbie przy tym zgaszonym świetle i no świeczka na stole, trzymią się za ręce i ta Berta go słuchajcie działy, a mogę i od tego swojego zmarłego Zeflika tu przywołać ducha? No weź. I tak zaczyna wołać: Zefliku, słyszysz mnie? Cisza. Zefliku, słyszysz mnie? A tam z góry taki głos: ja, słyszę cię, to tyś jest ten mój hop. Ja jest twój hop. A powiedz mi, a jak się tam możesz? No mi chodzi o to, że jest szczęśliwszy tam czy tu na ziemi. Ja jestem szczęśliwszy. A kajżeś jest? W piekle. Na łożu śmierci leży hop. I ta baba go prosi: wiesz co, chopeczku, jak już umrzesz, ja by chciała, żebyś mi dał znać, no jak to jest tam po tamtej stronie. No dobra. Umarł. Za jakiś czas się do niej odzywał. No poznała, że to on. No jak tam jest? No gotowo. No rano się kochamy. Potem mam śniadanie. No a co na te śniadanie tam macie? No sałata, potem zaś się kochamy, potem łobiot, zaś sałata, potem zaś się kochamy, potem zaś sałata, potem zaś się kochamy. No i potem, że jest zmęczony i idę spać. I na drugi dzień zaś to samo. Ona go: o, tam macie fajnie w tym niebie. W jakim niebie? Ja jest królikiem w Australii. Na cmentarzu w Łaziskach Górnych odbywał się zjazd duchów z różnych epok. No i pytają tego pierwszego: a ty kiedy żeś umarł? No, za dobrych czasów. Obejrzcie się, jak fajnie wyglądam. A tego drugiego pytają: a ty kiedy żeś umarł? No, jak była wojna. No, obejrzcie się, jaki żagie chudy. Nagle patrzą, a do nich zbliża się taki rychtyk wynędzniały. Zapadnięte lica, szary jak ziemia, chudy jak patyk, skóra a kości. I się pytają: a ty kiedy żeś umarł? Bierzcie się ode mnie, pierońskie straszydła. Ja jest górnik i wracam ze szechty do domu. Kiedyś wieczór przez cmentarz przełaził taki chłop z garbem. Nagle, kurde, ni stąd ni zowąd przed nim taki upiór. I się go pytał: co masz? A on go: ja nie mam żadnych pieniędzy, ja się nie pytam o pieniądze, co masz? No, ja mam garb. To dawaj ten garb. I wziął mu ten garb. Ten w takim szoku, kurde, ale ucieszony garba nie było, przyleciał do domu, opowiadał wszystko babie. Na drugi dzień wieś cały już wszystko wiedziała, ale dowiedział się też taki jeden sąsiad z krzywym dziubem. I on się zgłosił tam na niego: słuchaj, no faktycznie to tak może upiór ci to wziąć? No gwarancji nie dowód, no ale idź obejrzyj. Poszedł tam wieczór, zaś idzie po tym cmentarzu i zaś ten upiór: co masz? A on go: ja mam od urodzenia krzywy dziób. A masz garb? Nie. No to masz.